Хош келдің, Тантабас. Мен дайынмын. Зұлымдық жаса. Айхан шайым қайтадан айпониіне айналуда. Солай ма? Оны қалай емдеу керек екенін білеміз. Тоқта! Олар не істеп жатыр? Жоқ! Ол кетіп қалды! Не? Түсім, жақсы аяқталды ма? Бұлай болмау керек! Не болып кетті? Сүйкімді пони, сүйкімді пони, сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды төк. Риясыз күлкі, мейірім, шыжүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның, сәніміз ғажайып біздің әніміз болды. Сүйкімді пони, дос болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Жаза. Бұл неткен керемет еді. Яры, Рити, осының барлығын ұйымдастырғаның үшін рахмет. Жануарларына күтім жасау күні шынымен де тамаша ой. Кешір, байқамай қалдым. Бүгін неге екенін ұйқым қанбай қалды. Білесің бе? Мен де дұрыс ұйықтай алмадым. Мен де дел сал болып жүрмін. Жарайды, Вайнона. Қане, жүніңді тарайық. Ой, менің ойымша мұны дұрыс істеу үшін ұйқым ашылмаған сияқты. Кеше ерте жатқам, бірақ жайсыз түс көрдім. Мен де? Тек менікі соншалықты қорқынышты болмады. Ал менікі болды. Сүмде көк түннің құбыжығы болды және... Не? Мен де әлде бір түтінді көрдім. Мен де? Мен де? Не бапты? Мүмкін жай кезде соқтық шығар. Кім үлкен кезде соқтық? Қызық, бұл неменеге түсіме кірмеді екен. Мен жақсы ұйықтадым. Сонымен бәріміз не үшін тура осындай жайсыз түс көрдік? Білмеймін. Бірақ кім айтып бере алатынын білем. Спайк, Айхан шайымға хат жібересің бе? Әрине, дайынмын. Қымбатты Айхан шайым, кеше менің және достарымның түсіне көк түтінді құбыжық кірді. Қолың бос емес шығар. Дегенмен мүмкіндігің болған кезде, бұл не болуы мүмкін екендігінен хабар берші, өтінем. Сәлеммен, дуайла Айхан шайым. Есінеулерді жазба. Сендер қайсыларың түстеріңде көк түтінді құбыжық көрдіңдер? Өзді ашым жұмғанша келді. Бәріміз көрдік. Мен көрмедім. Білеміз. Білеміз. Сенде көк түтінді құбыжықты көрдің бе? Тантабас, ол менің жайсыз түсімнің жаратылысы. Ал кеше ол одан қашып кетті. Бірақ ол бізге қалай келді? Тантабас паразит секілді бірдеңе. Менің түсім оған аздық еткен болар. Енді ол жұқтырып бүлдіру үшін басқаларды іздей. Сендер туралы менің түсімде көріп білді. Тоқта, тоқта, тоқта. Айтқын келіп тұрғаны, олардың бәрін түсіңде көрдің де, мені көрмедің бе сонда? Бізге жайсыз түс көрсеттің делік. Бұл бос сөз ғой. Тантабастың күшейіп бара жатқанын көрдім. Алайда менің түсімнен қашып кетуге күші жетеді деп ойламадым. Егер ол одан сайын күшейіп, шынайы өмірге қашып келе алса, онда өңімізде Эквестрияны алапат дүниеге айналдыра алады. Жарай, жарай, жарай! Сөздерімді қайтып алдым. Жаман естілер! Бәрін сенің айтуың бойынша істедім. Жақсы, барлығың осында ұйықтайсыңдар. Ал мен құбыжық кімнің түсіне кірсе, сол түсте оны ұстап алуға тырысам. Ханшайыммен бірге түнгі сауық кеші! Ханшайым демекші,
Селестиядан көмек сұрамайсың ба? Әпкем бұл жағдайда көмекте салмайды. Оның түстер патшалығында билігі жоқ. Тек мен ғана бір түстен екінші түске өте алам. Бүгін маған ешкім көмекте салмайма деп қорқам. Әсіресе сендер. Онсыз да менің кесірімнен зардап шектіңдер. Сендер ұйықтаңдар, ал мен сендердің түстеріңде танта бастаулайым. Білем, ешкім көмекте салмайды дедің, бірақ мен көмекте салам. Понилерді білем, ұйықтамай сендерді бақылай алам. Рахмет, Спайк. Есесіне ұйқымыздың қанбай қалғанның жақсы шағы бар. Енді тез ұйықтап қаламыз. Әзілдеп жатырсың ба? Бұл сонда еліктіреді. Ұйықтай аламын ба? Мәссаған. Бұл тамаша ғой. Авангард. Қайдағы авангард? Орған деп айту керек еді. Ол осында. Бұл сондай әдемі шифон еді. Қандай құбыжық мұны істейді, сұмдық қой. Танта бас. Қане оны тоқтатайықшы. Жоқ, өтінем. Сенің тағда менің кесірімнен жапа шеккеніңді қаламаймын. Оны мен ұстаймын. Ол басқа түске секіріп кетті. Оны тоқтату үшін сол жақта оның ізіне түсем. Бар, ал бұл жақты өзім реттейм. Деп үміттенем. Танта бастың ізіне түстім. Енді оны табуым керек. Кешір, ештеңе істей алмаймын. Басыма ойлар келе береді және... О, торттар! Маған көмектесіңдер! Жоқ. Кешір! Кімнің балмыздақ жегісі келеді? Не жануары бола тұру сондай жағымды? Жақсы, алып долайыншы! Рахмет, ханшайым! Мәссаған, міне бұл өте жақсы түс деп аталады. Танта бастың сенің түсіңді жайсыз түске айналдырып үлгіргенін көріп тұрмын. Не деп тұрсың? Бұл менің сүйікті түсім. Бақытты гүлдеріміз шаршамай ән айтамыз. Сондай сүйкіндіміз сыбызғыда ойнаймыз. Thank you.
болды, сендерде бәрі дұрыс па? Бұл қорқынышты болды. Мен енді әрі мұндай сұмдықты көргім келмейді. Ой, мен де. Бірақ ай оны ұстап алды ғой, солай ма? Өкінішке орай оны ұстай алмадым, достарым. Ол қайтадан келіп, ұйықтаған кездеріңде түстеріңді бүлдіреді. Қап! Я, оны енді ешқашан көрмесем, қуанар едім. Әйтсе де, ол күш жинап, осы өмірге өтпейінше, сендер оны қайта-қайта, түн сайын көретін боласыңдар. Айпони ретіндегі әрекеттерімнен кейін тағы да бәріне зиянымды тигіздім. Бұл өте ауыр. Бәрі жақсы болады, понилердің бәрі де қателеседі. Түстеріңе басқа пони кірмейінше, танта бас сендердің түстеріңде қала береді. Және кеш болмай тұрғанда оны ұстауға мүмкіндігім болады. Мұны естігенме қоныштымын. Менің түсіме бүкіл панивилдегі понилерімен бірге балмұздақ жеп жатқаным және дайындалмаған емтиханнан өткенім кірді. Көрдің бе, барлық пони қателеседі. Алайда бұл танта бас панивилдегі барлық понидің түсін жайсыз түске айналдыра алады дегенді білдіреді. Жағдай одан да қиын. Жаңа түстердің білінуі оған күшін арттыруға көмектеседі. Жақын арада ол шынайы өмірге қашып, Эквестрияға өзінің обасын жұқтырады. Осылай болмай тұрғанда саған көмектесуімізге рұқсат ет. Бірақ қалай? Танта бас айдан 6 түсте ғана ауыса алатын кезінде қашып кетті. Бұл шындық. Көп түстерге жасырын алатын кезінде оны ұстай алатыныма сенімді емеспін. Егер панивилдегі барлық понилер бір түсті ғана көрсеше. Ортақ түс жасау қолымнан келеді. Дегенмен ешқашан осыншама понимен бұлай істеп көрген емеспін. Оған көп күш қажет. Бірақ тәуекел ету керек, солай ма? Әлбетте. Мұны тоқтату үшін қолымнан келгеннің бәрін де жасаймын. Тіпті сендердің көмектеріңді қабылдаймын. Танта бастың шынайы өмірге қашып кетуіне жол бере алмаймын. Сендер қайтадан ұйықтауларың керек. Таныстарымды көргеніме қуаныштымын. Эй-я. Понилер. Айханшайым. Басы еп сәлемдесетін кез емес, достар. Бір пәле келе жатыр. Бір сұмдық. Жоқ, ол осында. Кешіріңдерші, мен кінәлімін. Бірақ дәл қазір бәрін тоқтатамын. Ханшайым, не болып қалды? Мен бар күшімді мұна алып түсті ұстап тұруға жұмсап жатырмын. Сендер оны тоқтатулар керек. Сендерден осыны сұрауыма тура келгеніне өкінем. Сенің жолың болды. Е, біз саған көмектесеміз. Өтінем, қанша керек болса да төлеймін. Ай-я! Сені ұстап тұрмын. Кез келген нәрсені істеуіңе болады, есіңде ме? Ей,
егер Тантабас бізге қарсы түстерді көбірек білдіретін болса, біз оны аулаудың орнына понилерді құтқаратын боламыз. Ол одан сайын күштірек болып, шынайы өмірге қашып кетеді. Оның қашып кете алатынын қалай түсінеміз? Менің ойымша түсінеміз. Тездетіңдер, достарым. Бұл не? Өтінем, бізге сендердің де көмектерің қажет. Латыршай дұрыс айтады. Қашып кетуіне жол бермеу үшін жұмыла кірісуіміз керек. Бірақ біз не істей аламыз? Басқа понелерді сенің сиқырың немесе шындамдығың жоқ қой. Бұл шындық. Тек Панивилде ғана. Алайда бұл Панивил емес. Бұл түс. Ейіп. Және жай ғана түс емес. Сендердің түстерің. Түстеріндегі әрекеттерінде қазір істеулеріне болады. Егер бұл түс болса, арман да үлкен болу керек. Ортақ түсті ұзақ ұстап тұра алмайым. Эквестрия менің кесірімнен қырылатын болды. Маған солай көрінді ме, әлде ай мұны айтқанда ол үлкейді ме? Ол өзіңді кінәлі сезінуіңнен нәр алады, ай! Егер солай болса, ол әубастан осыдан күшейіп қашып кеткен. Солай емес пе? Ал сен не дедің? Күнді бір жайсыз түс көру үшін Тантабасты жасадым. Ай пони болып істеген зұлымдығымды жазалауым үшін. Бірақ не үшін олай істедің? Менің кесірімнен Эквестрияның жапа шегуін кеше үлдетпеу үшін. Дегенмен, мен өткеннен сабақ алмадым. Енді менің кесірімнен одан сайын жапа шегіп жатырсыңдар. Әйтсе де, осының бәрін сен ғана тоқтата аласың. Егер ол сенің айпонии болып істеген кінәң үшін үлкейіп жатса, ендеше өз-өзіңді кінәлауыңды доғар. Өзімді қалай кешірем? Қазір сол кездегіден жақсы емеспін. Қазір менің әрекеттерім жаман түсті өңімізге айналдырады. Бірақ өз қылықтарыңа қараш. Айпонии Эквестрияны жаман түске айналдырғысы келуші еді. Ал сен мұны тоқтату үшін қолыңнан келгенді істеп жатырсың. Бұл сенің ол кездегідей емес екеніңнің дәлелі. Сені танитын понилердің барлығы ондай емес екеніңді түсінеді. Бәріміз саған сенім артамыз. Ай, ал сен бізге сенім артасың ба? Мен сендерге сенем. Рахмет. Бәріңе рахмет. Айдың қолынан келді. Солай екен анық. Тек оның не істегенін түсінбейм. Ай өзін жазалау үшін Тантабасты жасаған. Ай қайғырған сайын ол күшейе түскен. Бірақ ол өзінің айпонии болғанын кешіргенде... Түу!
Қызық, ол қазір қандай түс көріп жатыр екен. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2023 жыл.